شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون الله أكبر الله أكبر
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما وما تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب إن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار الله أكبر Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa habibuhu wa khaliluh shalawatu rabbi wa salamuhu wa barakatuh alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudahu ila yaumidin amma ba'd. Jemaah rahimakumullah, alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji syukur bagi Allah, Tuhan seluruh alam. Yang alhamdulillah karena Allah Subhanahu wa taala kita semua masih diberi nikmat istiqomah untuk melakukan sholat tarawih, untuk mendengarkan kultum dan segalanya. Maka sering-sering kita ucapkan alhamdulillah karena bahwasanya nikmat istiqomah itu termasuk salah satu nikmat yang paling mahal. Dan kepada Nabi kita, junjungan kita, suri tauladan kita, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang karena beliau beserta para sahabat-sahabatnya, yang karena perjuangan beliau beserta para sahabat-sahabatnya, kita semua dapat menikmati nikmatnya Islam hingga saat ini. Bayangkan jamaah rahimakumullah, apabila tatkala itu
Nabi Muhammad SAW itu beserta para sahabat-sahabatnya, mereka menyerah semuanya. Apakah Islam ada sampai saat ini? Nggak bisa, gitu. Maka kita sering-sering salawat kepada Nabi Agung Muhammad SAW. Jemaah rahimakumullah, ini jamaah bapak-bapaknya yang berkurang atau ibu-ibunya yang bertambah? Ya, ini apa? Kita husnuzon aja, mungkin yang berkurang mereka pada berangkat ke Masjidil Haram. Atau mencari masjid-masjid yang memang satu rakaatnya 1 juz. Ya. Gimana jamaah puasa pertamanya? Alhamdulillah. Ada yang ini kaget. Wah, ternyata gini ya, balik meneh poso. Jamaah, saya ini barusan di hari pertama itu langsung ada godaan. Memang yang namanya manusia itu selalu dapat godaan, pasti dapat ujian. Ya, kalau udah nggak pengen dapat ujian maka meninggal solusinya. Sebelum meninggal pasti ada ujiannya. Saya itu pertama kali masuk kantor, tadi qadarullah saya kerja, saya masuk kantor itu langsung ada teman kantor saya langsung bilang, jamaah, itu kantin tetap buka loh, kantinnya tetap buka. Orang-orang nggak tahu kamu non atau muslim, slow. Ini apa? Mungkin kalau kita yang imannya masih kurang, ini merupakan ujian berat buat kita, ya. Maka dari itu kita harus terus memperbarui iman kita. Jamaah rahimakumullah, saya di sini karena ini kultum, ya, kuliah 7.000 menit. Kuliah 7 menit. Maka saya hanya akan menyampaikan 2 hadis di sini, ya. Yang pertama yaitu yang saya udah sampaikan tadi pagi di One Hadis Bapak. Rasulullah SAW bersabda, kullu amali bani Adam yudha'afu hasanatu ashru amsalihah. Nih, Rasulullah SAW itu pernah berkata, Bapak, Ibu-ibu, ini Nabi kita yang berkata, bahwasannya seluruh amalan kebaikan manusia itu akan dilipat gandakan menjadi 10 sampai 700 kali lipat. Masya Allah, Pak Bastian mendengarkan 700 kali lipat, ya, karena tadi pagi ikut kajian subuh, ya. Kalau Allah azza wa jalla ila saum, kata Allah azza wa jalla, kecuali apa? Kecuali puasa. Fa innahu li wa ana ajzi bihi yad'u syahwatahu wa ta'amahu min ajli. Ya. Kenapa kecuali puasa? Sebab pahala puasa itu adalah untukku dan aku sendiri yang akan membalasnya. Kata Allah, aku sendiri yang akan membalasnya. Kenapa? Karena mereka adalah orang-orang yang berpuasa, yang telah meninggalkan syahwatnya, yang telah meninggalkan makanan-makanannya hanya karena aku. Allah yang bilang seperti itu. Nah, di sini kan kita bisa belajar, jamaah rahimakumullah, bahwasanya kita ini puasa udah berapa tahun, jamaah? Ada yang udah 40 tahun kita puasa, 30 tahun ketemu Ramadan, 20 tahun. Pak Ali 60 tahun ke atas mungkin. Nah, berkali-kali, jamaah coba kita renungkan di sini. Berkali-kali kita di sini itu bertemu Ramadan, tapi kita ini pernah nggak sih musahabah diri bahwasanya kita ini puasa ini karena siapa? Untuk apa kita puasa? Apakah karena turun temurun? Orang tuaku poso, nah aku rak poso ya kaya ya rak penak gitu. Apa ki wayahe Ramadan nek aku rak poso yo piye mending poso gitu. Jamaah, kalau kita muhasabah diri lagi, kita ubah niat kita. Puasa kita itu hanya karena Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang menciptakan kita, Tuhan yang menciptakan semuanya. Insya Allah Allah akan balas. Gini gampangannya. Tatkala kita
Misalnya ada teman kita tadi menawarkan makanan, teman kita non mungkin, atau bahkan Islam malah. Beliau nggak puasa, menawarkan makanan. Tapi tatkala hati kita udah tetek, saya berpuasa karena Allah. Mau tawarannya kayak gimana pun bakal tetap lanjut puasa. Itu kalau kita diniatkan karena Allah Subhanahu wa taala. Taib, hadis kedua, jemaah rahimakumullah, bahwasanya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, pernah berkata, nabi kita nih, Bapak-bapak, Ibu-ibu, Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, rubba shaim hadhu min syiyamihi ajlu wal atosh. Nih, bayangkan, dulu nabi kita ini berkata seperti ini. Yang artinya betapa banyak orang-orang yang berpuasa, nantinya akan banyak orang-orang yang berpuasa, namun dia nggak dapat apa-apa kecuali apa? Lapar dan dahaga. Cuman lapar dan dahaga aja. Allah tuh kalau sayang jemaah rahimakumullah. Tapi kalau sama hambanya yang nggak mau nurut, ya kalau tegel sekalian. Orang-orang yang ada beberapa orang-orang kata Rasulullah SAW nggak dapat apa-apa. Cuma dapat apa? Puasanya lapar sama haus aja. Jadi kita di sini saya mengajak untuk mengubah mindset kita. Kenapa ada orang yang berpuasa bisa cuma dapat lapar sama dahaga aja? Gini Pak, Bu. Hukum makanan itu dasarnya apa? Hukum awalnya apa? Kita makan mendoan. Hukum awalnya apa? Haram atau halal? Halal. Ada yang bilang haram, mendoan haram. Halal, ya. Hukum awalnya halal, ya. Tapi itu hukumnya bisa jadi haram tatkala kita makan waktu puasa, ya. Itu. Nih diperhatiin sebentar nih. Hukum mendoan itu awalnya halal, bisa jadi haram tatkala kita makan waktu puasa. Oke. Hukum ngomongin tetangga awalnya apa? Haram. Hukum ngomongin tetangga haram. Kalau ngomonginnya yang baik ngomonginnya yang baik halal, ya. Kecuali kalau hukum gibahin tetangga baru haram. Gitu ya. Ngomongin tetangga ngomonginnya baik, wah, ini aku salut loh, halal. Tapi kalau ngomonginnya gibahin tetangga baru haram. Kalau ada orang puasa, Pak, Bu, ya, dia ninggalin tempe mendoan, ninggalin bakwan, ninggalin ini, ninggalin apa, makanan, ninggalin es buah, tapi malah ngomongin tonggone, gibahin tonggone, yang aslinya udah haram, ngelakuinnya di pas puasa, malah tambah haram. Itu permisalan aja. Ya enggak, Pak? Yang halal malah ditinggalin, yang hukum awalnya halal malah enggak, aku enggak mau mendoan, saya lagi puasa. Kowe ngerti rak tonggone dhewe ning kene? Bayangin. Kira-kira gimana, Pak? Yang haram malah diungkit gitu loh. Jamaah rahimakumullah, moga-moga kita bisa belajar dari situ. Telusuri kembali hukum awalnya gitu. Jangan kita meninggalkan yang awalnya emang halal tapi malah mengerjakan yang haram gitu. Jangan sampai nantinya kita berpuasa ini malah cuman mendapatkan lapar dan dahaga. Semoga kita semua yang berada di sini tidak termasuk dalam golongan orang-orang yang disebut oleh Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Semoga amal ibadah kita dapat diberi ganjaran oleh Allah yang berkali-kali lipat di bulan Ramadan ini. Allahumma amin. Cukup sekian dari saya. Apabila benar datangnya dari Allah Subhanahu wa taala, apabila salah murni dari kesalahan saya pribadi. Allah dan Rasulnya terbebas dari kesalahan tersebut. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلوا سنة بالجامعة رحمكم الله. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu Akbar.